Capitulum septimum, puella et rosa, lectio prima. Ecce, Marcus et Quintus ante ostium villae, pueri Iulium expectant. Mater non est apud filios, ea in peristulo est, illic vilum sum expectat. Aemilia laeta non est, quia Iulius abest, nam Aemilia virum suum amat. Ubi est Iulia? In cubiculo suo est. Iulia, quae sola est illic, rosam ante nasum tenet. Puella lacrimat, in oculis eius sunt lacrimae. Iulia speculum sumit et ante oculos tenet, puella se in speculo videt et se interrogat. Est ne foetus nasus meus? Nasus eius autem formosus non est. Iulia rursus lacrimat. Sura ostium cubiculi pulsat. Iulia, intra! Sura ostium aperit, et in cubiculum intrat, neque ostium post se claudit. Iulia suram post se in speculo videt. Sura non videt lacrimas Iuliae, nam puella se non vertit. Sura, ho, ic est mea puella! Veni in ortum, Iulia! Iulia imperat. Claude ostium! Ancilla paret. Iulia, num nasus meus foetus est, Sura? Sura, foetus? Immo formosus est nasus tuus. Iulia se vertit, iam Sura lacrimas videt. Sura, quid est mea Iulia? Terge oculos, est laeta. Nasus tuus tam formosus est quam meus. Iulia, sed nasus tuus non formosus est. Sura, quid? Nonne formosus est nasus meus? Iulia, immo foetus est. Ecce speculum, Sura. Iulia speculum tenet ante Suram, quae nasum sum in speculo videt. Ancilla oculos claudit, et tacet.